жалпы ага биз өтө жакын бой көрүш негизи близкий бой дейди орусча айтканда сиз калай ойлойсуз энди азыр таңда әлемнің ең мықтысының бірі Хижняк бұның алдында да біздің талай боксшылармен жұдырықтасқан одан кейін жартылай финалда әлемнің екі дүркін чемпионы олимпиаданың чемпионы Лопесті де ұтты ал енді бүгінгі жекпе-жекке таңғалықты екі күн жақсылап дайындалдық айла тәсіл кейбір жерде әрине біз ойлағандай болған жоқ бірақ жалпы тапсырманы дұрыс орындап үш раунд бойы енді бұйырмай тұр бағы жанып тұр екен Хижняктің олимпиада чемпионы болды оның алдында екінші орын алған ал жалпы өте тартысты өтті бұны тек қана мен емес жаңағы шешінетін жерде дайындалатын жерде басқа елдің де бапкерлері біздің боксшымызға Нұрбекке жақсы баға беріп отыр бірінші раундтың соңында өте тамаша бокстасты деп сол себепті бұл жерде екі мықты ол бір бірін алу қиын сол себептен енді барын салды бірінші кезекте рахмет айтамыз жарысқа енді түсінемін елдің жанкүйерлерін көңілдері толған жоқ біздің жекпе жектерге сол үшін кешірім сұраймыз жоқ енді құралған кетіп бара жатқан жоқпыз екі медаль бар иә жігіттеріміздің мықты екенін көрдік дайындығы да мықты болды былайша енді ешкім ұтыламын деп келген жоқ жігіттердің бәрі барын салып бокстасты жақсы дайындықпен келдік бірақ бір сәттілік жетпеді деп ойлаймын енді мен ешкімді кінәламаймын бізді жақтады қорғамады деп мен ондайға үйренген емеспін барлық нәрсені біз өзімізден көреміз бұйырмай тұр кем кетік бар шығар сол себептен жеңіске жетпеген шығармыз бірақ жігіттердің барлығы бұл жерде ешкім шаршаған жоқ небір сөзді естіп жатырмық шаршады дайындық нашар деп бүкіл әлем осы жерде әріптестерім біздің балдарға риза болып отыр жеңістеріңді ап қойды ғой деген кезде біздің ел бізді даттап жатқанына мен қалай ел боламыз деп ойлаймын осындай кезде ал былайша барлығына рахмет жанкүйерлерімізге мүмкін қатты елдің намысын ойлағаннан кейін сөйтіп айтып жатқан шығар бірақ барлығы аман болсын қолдаған да қолдамаған да даттап жатқандар да қолдап жатқандар да қазақпыз бір бірімізден осындайды қолдамағанды қай кезде қолдаймыз деп айтқым келеді бүкіл әлемді көріп жатырмық менмін деген әлемнің екі дүркін бес дүркін чемпиондар олимпиаданың чемпиондары ұтылып жатыр бұл олимпиада сол себептен осы жерден барлығымызға сабақ болды енді біз айтып жатырмыз бір желеу іздемеймін кінә өзімізде жүлде құтты болсын аға рахмет құтты болсын